Ang a kokno bwskangni dino sana hin tongmani, jehetu nwng swngkha ang tini sasinai. Je bo kaisa kok kubui sakha. Amader manoniyo mukhyamantri bo ekbar ya, tinbar sakha je press meet, press ni bwskango phaiwi je 2021 o BJP bai IPFT jut sorkar, jut babe lorai khlaimani. Borok bachakha 11ta, 11ta ni bisingo borok 10ta jitikha, 17ta bini kokni onusare. 17ta IPFT no rimani, IPFT zero. Jodi IPFT zero wngya hwnkhe, BJP IPFT sorkar no tabuk Mothani je, ADC o Mothani sorkar ni poriborte BJP IPFT ni jut dol no sorkar gothon khlaikha. Osuk jora le bo kubui kok no sakha je IPFT jodi zero wngya hwnkhe BJP IPFT jut sorkar no chakhamo, abo le pakka kok no sakha. শ্রীযুক্ত শ্রদ্ধেয় মানিক সাহাকে আমি ধন্যবাদ জানাই, একটা কথা কিন্তু সত্যি ব্রিফ করেছেন উনি, যে গত 2021 টিটিএডিসি ইলেকশনে বিজেপি এবং আইপিএফটির জোট ছিল। এই জোটে বিজেপিরা পেয়েছে 10টা, IPFT zero. IPFT যদি 15টা থেকে যদি পাঁচটা সিটই যদি দখল করত, তাহলে আজকে মথার সরকার থাকতো না, বিজেপি আইপিএফটি জোট সরকার, জোট সরকার wngkhamo ADC o. কিন্তু দুর্ভাগ্যের বিষয় হলো, নতুনভাবে বলার কোনো কিছু দরকার নেই। যিনি আজকে মুখ্যমন্ত্রী, উনি তখন ছিলেন বিজেপির সভাপতি। উনি নিশ্চয়ই ভালো করে জানেন যে আইপিএফটি এবং বিজেপি জোট সরকার এবং 2021-এ পুনরায় আইপিএফটি বিজেপি জোট করে ইলেকশন লড়াই করেছিল। বিজেপিরা আইপিএফটির ভোট নিয়ে 10টা জিতেছে, কিন্তু আমি সরাসরি বলবো এখন, কিন্তু আইপিএফটির যে সিটে বিজেপি দলরা তাদের দলের নেতাদের নির্দল প্রার্থী দাঁড় করিয়ে দিয়ে আইপিএফটিকে জিরো করে হারিয়ে দিয়েছে, যার পরিণাম বিজেপি আইপিএফটি জোট সরকার হওয়ার কথা ছিল এডিসিতে, তাদের যে নির্দল প্রার্থীর কারণে আইপিএফটিরা জিরো হয়ে যাওয়ায় বিজেপি আইপিএফটি সরকার গঠন করতে পারেনি, এটাই বাস্তব সত্য। BJP bai IPFT jut wngkha, jut sorkaro tongmani gunui aphuru 2021 o jut mankha. Tabuk 5 bosorni mathai manoniyo mukhyamantri public ni bwskango, media ni bwskango phai kok sapaio je BJP 11ta o bachai 10ta mankha, IPFT 17ta o bachai chini dol logisong borok 17ta bachamani 17ta zero. 17ta zero nwng khlaikha. Nini prarthi, nirdol prarthi norok jodi bachariya hwnkhe IPFT wngliya hwnphano pasta to jiti khamo bwla. Othocho IPFT sorol sada sida bororok jotto IPFT ni vote je jaga BJP bachakha, borok khe BJP no ri rikha, BJP no jitri rwkha. Yang IPFT je bachaman jaga khe borok no taisa nirdol prarthi riwi IPFT no hari rikha. Wngya hwnkhe tini Motha sorkarni poriborte ADC o BJP IPFT sorkar wngkhamon. Obono bokhorogo narwgwi etake mathai rekhe chwng IPFT dol taklai jodi kebo bai jut wngnani nangkha hwnkhe chini ei shorto tona nangnai, chwng jodi vote bachama jaga nini nirdol prarthi ba bachano. Nwng bai jut wngmani porebo jodi chini oro taisa jodi nirdol prarthi rijak kha hwnkhe, chwng ki nwng bai jut wngnai de wngya? Ei jut gothon phuru bibhinno dhoroner je past ni je obhiggota no chinta bhabna khlaiwi bwskango chwng jut wngnai. Je karone ang chwng jut ni patta tabuk phatsa kholokyani karon no obo. Chwng bohut dukhu mankha. তারপরে আরেকটি কথা আজকে বলতে বাধ্য হয়, যে বিজেপি প্রার্থী আইপিএফটি ভোটের কল্যাণে আইপিএফটির ভোট পেয়ে বর্তমানে 10 জন এমডিসি রয়েছেন, আজ পর্যন্ত প্রায় 5 বছর হয়ে গেছে, আইপিএফটি দলের সাথে একটা বিষয় নিয়ে তারা আলোচনা করেনি। Ani IPFT ni vote nawi nwng 10 jon MDC wngkha. Tini swk jora IPFT ni General Secretary ba President bai bo kok thaisa sapaiya ko ADC ni matter o obo hai bisoyo chwng alochona khlai aguna da agogya. এই 10 জন এমডিসি যারা আইপিএফটি ni vote nawi kok thaisa jukti swngpaiya ba nono siniya wngwi achugwi tongnairok, bwskangni election o borokno sokto jobab rijaknai, bo tai waisa jodi prarthi wngkhe, abo pakka. Eke ang o kokno sana naio, আমি এটাই বলতে চাই, জোট যদি হয়, জোট হতে হবে, নামে জোট, এই ধরনের জোট আমরা বিশ্বাস করি না। আমরা আমাদের দাবি নিয়ে আমরা চিন্তায় আছি। ইলেকশনের দিকে আমাদের চিন্তা তেমন আমরা বেশি করিনি। আমাদের টিটিসি অথবা আমাদের যে তিপ্রাল্যান্ড নিয়ে যে আলোচনা করার কথা ছিল, এই দাবিগুলো যাতে আমরা এই দাবিকে পেয়ে আমাদের যে তিপ্রাসারা যাতে আমাদের কিছু যে অস্তিত্ব রক্ষার একটা ক্ষমতা পায়, সেদিকে আমরা প্রাধান্য দিই। যে কারণে এত কিছু ঘটনা ঘটে যাওয়ার পরেও আইপিএফটি আজ ঠান্ডা মাথায় আমরা সরকারে আছি, শুধু আমাদের দাবি আদায়, দাবিটা যাতে পূরণ হোক, এটার লক্ষ্যেই আমরা অপেক্ষায় ছিলাম। কিন্তু আজকের এই প্রায় শেষ মুহূর্তে 5 বছরের যে মাথায়, সরকারের মাথায় আমাদের লাস্ট অনুরোধ, আমরা আগামী মার্চ মাসে প্রথম সপ্তাহে আমাদের যে আইপিএফটি টিম দিল্লিতে যাচ্ছে এই বিষয় নিয়ে আলোচনা করার জন্য, তখনই আমরা সিদ্ধান্ত নেব আগামী নির্বাচনে bwskangni phainai je election o IPFT sabo bai jot wngnai wngya, jot wngkhai abo hai batpari, abo hai je prarthi, nirdol prarthi, ghoos prarthi bachariwi hada hari no ha hari riya, aptwi abo confirmation maya sak porjonto chwng bwskango eto sohoje jot ni bwkhak thanglai. Obono ani. Tar mane swrai swrai sana muchungo 2021 o norok BJP ni vote maya. Nwng bai jot wngwi tongwi se, nwng khe ani vote langwi thango, nwng khe ano vote riya. 2026 ni election o obo haino jodi wngnai jat hwnkha hwnkhe, ang nwng bai jot wngwi bo kunu labh kwrwi, jot wngwi bo labh kwrwi. Na, swrai swrai sakha thangkhe norok 21 o BJP ni vote maya. A kok to ang tabuk saya. Bo abo bo confirmation rina nangnai je, jodi jot wngkha hwnkhe confirmation rina nangnai BJP ni vote obo hai tei nirdol prarthi riwi chwng tang glak, obo confirm je jot chwng chini vote norokno rinai. Obo hai confirmation chini thani je mankha hwnkhe sudu bo ang BJP bai simi saya, Tipra Motha party bai bo jodi jot wngkha hwnkhe, Tipra Motha prarthini je nirdol prarthi bachari rijak kha. Ahai khlai taisa ekoi lama jodi khwlaijakno. Abo bo Tipra Motha bai party bai jodi jot wngkha hwnkhe abo cherwi naijaknai. Ei sob naibani pore no chwng jot ni je gothon ni bwkhak ang. Je karone chwng Na, ani kok swngna muchungma hwnkhe 2021 election lai dabuk taisa election phaikha. Dabuk no je waisa je 21 o BJP ni vote dabuk maya hinwi nwng samani abo base. Aboni base nwng puila ono swngkha je Chief Minister o kok sakha je 2021 o chwng khai 10 ta jitikha, chini partner no khai ekta phan jiti maliya hwnwi chwng sorkar gothon khai maliya. Tini a kok samani gwnwi ang obono sana nangkha, wngya khe sagalak kamo, bwkha o sui tonwi rwkamo. Je tini bo khuk khengkha hwnkhe chwng sanani badhyo wngkha. Ar bo sabo sayai bo, taklaini je nirbachon, next je nirbachon ni jot gothon, chwng ei je chwngno je nirdol prarthi riwi hari rijakmani, aboni bibhinno sikha manwi naino chwng jot gothon khlainai, abo chwng swkang bari uansukjak no tongo. Acha, nini kokni nwng je samani mote hinkhe, tabuk nwng bo bahai development rok TTAADC o jara naikolwi tongnai rokni bwkhaktwi, borok je development khaimani nwng bo bahai khe nai abo khoroksa IPFT ni GS wngwi? Development bolte tamo tabukni je TTAADC prosason? Zero. Abo zero. Sob theke ang oro zero tam ma sanai norokno sawano. Ang dukho nango, dukho nangjak wngkhe pe miya tabuk latest norok jotono mobile naikhe na. Bubagra sai rikha, abo belai kaham kokno. Ang puila khub khusi wngkha je village committee no twiwi, je Supreme Court o je case khlaimani, abo chwng joy wngkha bwskangni TTAADC election bai village committee ni election thansa khlai wngsinai, je karone norok obono twi procharo tubdi. Procharo tubkha, abo to jan jani, kintu chwngbo khusi wngkha je obo hai ghotona wngkha. Oma 2 din pore nai nukha tamo wngkha je Chief Minister nongkhorwi sakha, abul tabul kok sai tongkha, borok rokno bibranti khlaina nai tongkha, aptwi kunu siddhanto wngya kho court o, chwngno 26 tarik jora time rijak, chwng se reply joma riya kho hwnkhe, buphuru abo court ni siddhanto nongkhorwi tongkha, ei sob abul tabul kok hwnwi samani pore, hothat obak wngkha. Kaisa borok sakha rai nongkhorkha. Village committee election bai TTAADC election wngsinai. Abo bubagrani torof theke phaikha. Poroborti somoy mukhyamantri sakha ei ghotona je aptwi kunu siddhanto naya kho. Chwngno sajakha 2 sapta time rijakha. Ei sob ghotona wnglaimani pore norokni media rokno hambai je norok oboni kaisa proof norok rutugwi sanmani bagwi rajya sorkarni torof theke ba kebo manwi je court ni je observation je last ni je iko wngmani abono media o prokash khlai rikha. Eke media o prokash khlai rimani to Chief Minister no sothik. Chief Minister je kok samani abono sothik wngkha. Erpore ang Mothani netribrindo rok bai kok sakha. Are norok to obo hai khe sabaimani pore, ta Chief Minister je sakha, kintu Chief Minister je samani to sothik no. Hingke borok ano sakha, abo nwng bekha nai di. Abo rai riya phano, rai aptwi no nongkhornai, bekha o obo hai khe alochona wngkha. Hingke ang sakha, rai nongkhorbai norok abo kok sakai sakha hwnle. Tangwi aswk sentimental wng hwno chini Tiprasa rok. Kicha khaino lik lupa, lik lupa. Ulo khe tamo kha Manik Saha ba je jara sorkarni pokhe tongnai rok o raino focus o twi riphaimani pore media o yang bo video footage kari rikha. Video footage kari rikha. Video footage o tamo kha ba? Tabuk jotono nugo tei kwtal khe kichu sana kwrwi je obo hai discussion wngwi obo o letter nongkhorkha o je wngkha. Khe tam tamo discussion wngkha a je manwi gopon tabuk to rajya sorkar tabukbo reply riya kho. Rajya sorkar reply riya kho. Kintu tabuk rajya sorkar je reply rwna swkang, o video footage kari ribaimani pore, aro je tam tamo alochona wngkha, tam tamo reply rwna nangnai, a lama to man thangkha ble. Madhyamik porikha rwna swkang proshno potro out. Ang norokno kisa ang sana muchungano, as a Tiprasa hisabe ang bwkha nangmani kok karon khe obono ma sakha. Ang kintu ponchayat sorkari babe ang ponchayat department ni TTAADC election, gram ponchayat election ni master. Sorkari babe master ang. Chini slai bisi TTAADC ni ain, gram ponchayat ni ain, Tripura rajyo abo sinai kwrwi. Karon ani chakri se o chakri. Aro bising Tiprasa ni bising ang khoroksa se. Sob kisu wnglaina swkang IPFT ni general secretary hisabe ya. Bekti hisabe ano jodi kok thaisa swngkha hwnkhe ang apatoto sakamo ble. O kok sai tongmani karon tamo wngnai ang tabuk sao. Gotona tamo bwkha wngna thang tong. Court rai rinai thik no. Court rai ni swkang ang tabuk sakha hwnkhe chaya wngnai. Kintu tamo tamo wngwi mano ang tabuk sai risina. Ei je dui dol ni bising sada sida bai walai jan jani ostro kari hwnwi tongthoklai phunugwi rikha, abo bai samni khoti wngkha, khoti wngya, Tabuk ang kok samani bisingtwi norok uansuk de. Ranjit Majumdar, khub sombhoboto Ranjit Majumdar, bo Tripura State Election Commission ni ukil. Bono video footage ni bisingtwi ang sai mankha je yang wngkha side ni, Motha side ni je ukil rok, borok saka, suja babe jodi sake, oro village committee election ni bagwi draft publication tabuk je polling station ni je nongkhormani, abo bo wngwi paijak, wngwi bo paijak. Ar chini je delimitation village committee ni, abo bo wngwi paijak. Hwnkhe voter talika bo toiri wngwi paijak. Je karone election wngnani kono somosya kwrwi, je kono somoy election khlai rimano. A kok sajakmani bagwi judge tam saka, eke condition abo todo tong rajya sorkarni ukil saka, bo 2 sapta somoi nakha. Orthat jobab ri manliya. Tabuk jobab ani thani khwnadi. Borok khai aswk baino, tam hinani rai nongkhorkha hwn je tongthokha. Omo taibo pholokjaknai kho. Atwi gotona karbaro phaisok paikha. Tam khai last je draft publication ba nini je delimitation panchayat ni, village committee ni je tei voter talika toiri wngmani abo 2022 ni July o ang se khai khai phai bwle. Retirement wngnani swkang ang Killa block ni voter talika ang niji toiri khlai phaio. Abono latest. Hwnkhe abono phunugwino tabuk election khlaima kaisa sao. Kintu voter talikani niyom o manwino norok bo kisa sai mana nangnai jara je kok sai tongnai rok. Voter talika, ADC ni voter talika base khlaijago, panchayat ni voter talika base khlaio, base khlai swnamjago. Latest je Bidhan Sabha ni voter talika ni uporo. ADC voter talika, panchayat voter talika jephuru swnam phuru kwtal voter ekdom o 18 fresh, abono dokongnani atwi kunu sujog kwrwi. Hwnkhe chwng voter talika toiri khlai khai phaimani je village committee je swnamjak khe abo kha 2022 ni July mas. Norok abo khel kha khaikha, 2022 ni pore oro 2023 o je Bidhan Sabha election wngthakha. Ei Bidhan Sabha election ni voter talika o kwbangma kwtal kwtal je voter hapkha. Hwnkhe o 2022 ni chwng je voter talika toiri khai phaima bai jodi election nakhai, 2023 o jara kwtal voter phai tongnai rok borok vote ma riya wngthanai. Tabuk jara 18 bosor kaui jara vote kakha, a borok rok aro vote ma riya wngnai. Rajya sarkar wngkhe be sasinai bini clarification o 2 sapta o je mukumui je bo somoi namani nwng bo video phunugwi rikha, aro nugwi tam tam bo sakha, aboni baki borok rok pondit rok reply rinani sujug manthakha. Tak borok sasinai 2023 Bidhan Sabha wng thangmani pore Lok Sabha vote wngwi thangkha, aro hajar hajar lakh ni upor kwtal voter je phainai rok borok khe vote riya tongnai. Kaje borokno vote rinani bebostha khlainani bagwi kwtal babe kaisa voter talika toiri ma khlainai. Court abo na khai mannai. Hwnkhe norokni siddhanto mote court jodi rai rikha hwnkhe chwng election khlaina bagwi prostut. Chwng kunu somoyo oro ADC election no khlaina naiya, wng maya. Voter talika toiri khai khlainai. Hwnkhe nono bwswk tarik jora time rijak kha raio? 26 tarik jora. TTAADC general election ni kam already chengwi thangkha. Nono khai 26 tarik o se nwng rai nokhuya ko, 26 tarik ni pore se voter talika toiri wngnai, ADC ni voter talika. Abo tei ek loge vote wng manse na. Hwnkhe nwng vote wngdi hinwi sakha hwnkhe chwng vote no khlainai. Voter talika toiri khlai theke suru khlai abo 3 mas somoi nango. Hwnkhe February pore moto paithakha 26 hwnkhe to March o chengwi nai abo. March ni 3 mas pore hwnkhe buphuru khlaikha? April, May, June, July. July, August. Nischinto tongdi, July, August, September maso duita election wngnai, tar mane ADC election bo nini siddhanto bai, nini Supreme Court ni rai no maniwi, Tabukni bortoman je ADC election no chwng pisogwi ma twlang sinai 3 mas. Hwnkhe tabuk sasidi. Village committee ni election ni logi logi ADC ni election no 3 mas pisogwi rohorkha hwnkhe niyom onusare abo notification jari khlaiwi todaroki sorkar chongnani bagwi aro 6 mas rajyopal ni thani 6 mas extension nao. Abo 3 mas himani ortho mane no 6 mas. Ei 6 mas ni bisingo 3 mas ba 4 mas jekunu somoyo nwng election khai mannai. Orthat tabukni je tendency, officially je ADC election ni bagwi process namani court ni karone tabuk ei je fast wngwi thangmani karone obo tabuk 3 theke 4 mas pisok, ek kothe 6 mas pisogwi thanani sombhabona bangwi thangkha. Court jodi rai rikhe, 6 mas pisogwi thangkhe ADC ni tabukni je prosasono sabo tongsinai sorkar, sorkar kwrwikha. Hwnkhe TTAADC ni sorkar, tabuk Mothani sorkar je tongmani, abo corona phuru je kaisa secretary, commissioner no twi je caretaker CEO riwi a jaga je khlaimani hai, a gotona bwkhak thangnani sombhabona probol hwnkhe. Samni lab wngkha? Samni lab wngkha noro? Tabuk himano nono IPFT rok le village committee ni bagwi pura pura tangwi wngya, wngya chwng. Nono nasingwi tongmani 5 bosoro nwng kaisa manwi no chwng, ang nono saka. Purno Chandra Jamatia ji, Chittaranjan Debbarma, Animesh Debbarma, Bubagra ni yago bo, protekta EM ni yago chwng ADC gothon wngmani 7 din ni pore MBBWS YTA wngwi ang kagoj submit khlaijak tongo, norok bo thangkha aro. Tamo tongmani aro puila. Tabuk village committee election ta khaidi hinse sai khe phiya. Tangwi election, village committee ni election khlai kha hwnkhe tabuk aro ain kaisa tongo, abono songsodon ma khlai granai puila. Tini ang saya tongmano sanani badhyo wngkha, karon abo derai thangkha. Derari rikha norok. Tamo tong? Ang borokno sai paikha, kono Purno Chandra Jamatia chini CEM theke suru khlai jotono no. Tabukni village committee ni aino ei je chairman, village committee ni chairman o 13 jon SC reserve narwgwi toni rijakha, jeta ADC ni ain onusare TTAADC ni ain je 1979 Act ain onusare o jaga kunu reserve ST ni bade reserve wngwi maya kebo, unreserved se. Ta TTAADC election ni je tinta general himani general ya abo, abo unreserved, aro Tiprasa bo bachai mano, wanjwi bo vote bachai mano. Nini mul MDC se unreserved hwnkha hwnkhe, kwcharo village committee ni chairman o bobo hai khe abo SC ni bagwi 13 ta reserve wngthangkha no. Mul aino se nono SC ni reserve ni kunu kok kwrwi, jotono unreserved wngnani kok. Obono songsodon khlaiwi norok village committee ni election o thangdi. 5 bosor chwng kunu saya abo, songsodon khe khlaino chwng, ang niji jehetu kagoj ri phaimani ba. Takhe borok khe village committee election sanwi tong tongkha bina songsodono. Hwnkhe tabuk village committee election khe je ei je SC ni reserve, 13 ta reserve, nwng mani khna bwla? Nwng no, nwng se election khainai mani no nwng mani kha bo. Hwnkhe nwng mani paimani pore hwnkhe CPM bo mani paijak hwnkhe ang a aino taisa ulo poriborton khai mansi na. Ei bipodo phai sok paikha tabuk. Poriskar kok, chwng taising ang nono first zero hwnwi samani karon no joliwi sao abo. Karon sorkar gothonni ek saptani bisingo no chwng o memorandum chwng submit khlai rikha, jate bokhorogo buddhi phainani wngthok. Puila obono songsodon khlaiwi village committee election khaithok. Abo aini babe no abo sikrito. Hwnkhe 10 bosor election nasingkha, a jaga jaga election, atini ati election. Tabuk a village committee ni election ni karone tabuk khud nini nijini sorkar, caretaker sorkar o thang sogwi sinai kaisa ang kok bai kaham dang lai khe gotona. Ang sana nangmani khe obo se takhuk tei bukhuk song, joto media friends, joto leader hinjaknai rok. Nora ano sakai tak jor khe nong paper o saya hwnkhe wak tok swi cheng wano. Bubagra bo borokno bobo bul khlai mano, o ang bono hamya hiya. Bini ase pase jara tongnai rok jukti kisa kaham ridi. Jukti rina moton capacity borokno nwngbo tonidi bubagrano ba ani koimung. Nini o buddhi rok phaithung hino nono chwng swkang baria submit khlai kha ble. Je karone chwng o TTADC election no naiyo kwbang. Chwng TTC election naimani karon tamo kha ba? Abo waisa bai no village committee one tier tongo tabuk, abo waisa bai three tier wng thang khe nai, change wng thang khe nai. Songsodon tai khaina nangliya, songsodon wngjak tei wng thangnai kwbang. Joto kok focus o sai rikhe bui buddhi man thang amle, aini joto kokno chwng saya. Nini ai media bugo miyani video footage bai joto nini abono tackle rinani point manwi thangbai khe bui. Rajya sorkar thani a buddhi phaiya, tai kaisa pondit bono buddhi ri rinai. Je karone gopon tonna nangnai manwi no gopon toni di. Nijini yakungo niji tangwi tanlainai baso. Ang to nini obtwi rajniti khaina bagwi ang chakri yakarwi phaiya bwle. Ang kichu khwlaina hinwi phaio. Ang ei je tasingo je samani ang oro je pura ADC team je borokno memorandum submit khai phaikha, obono songsodon khlai di hinwi borok khlai manliya. Pas obigota tei kaisa sasina ang chini da Mebar Jamatia. Tribal Welfare Minister 2022 o last odhibeshon o Yong NC Debbarma ni suggestion onusare ang thangkha Roman script ni, o je Roman script o songsodon khlainani bagwi bobo hai khe prostab twi sakhe obono songsodon khlai man, ang abo puila Yong NC no thang phunukhe bini sori hamya aphuru. Bo sakha, mo swk easy matter ang agi sai manya, ang to tabuk mokol nukliya, nwng Mebar no thangwi o kagoj no kisa ridi, borok bachawi chini MLA twi bachariwi o prostab twi sarinai. Da Mebar ta joli thung. Khana khe joli jak no tini ang sanan badhyo wngkha o gotona gotiman bagwi. Ang niras wngkha tabukni neta rokni je karjokolap no nugwi. Ang tini neta hisabe sai tongya, ang ekjon sikkito amla hisabe ang sai tongo. Ang nono kintu last odhibeshon, nong sorkar bainani last odhibeshon phuru Roman script ni songsodon bahai khlai amendment tubui Roman script chalu khairinai, abo kaisa note swnamwi tlang thangkha, ang logi tongo Sir Bikash Rai, da Bikash Rai. Nini quarter o thangwi chwng ready khe kai khe phaikha, sudu poriwi, bachawi porinani simi baki khlai swnamwi kai phaijak. Chwng RSKC ni torof theke, Roman script Kokborok chobani torof theke, omo hai khe place khaidi wngwi thangnai. Swkmai kipka. Aro thangnani pal, odhibeshon o thangnani swkang se kagoj se kwrwi kha. Bini yago kagoj se kwrwi khe ulut pulut arombo khe rikha, a jaga so sogwi liya. Poroborti somoi montri ses, Roman script ses. Oborok sajakna kok yaphano chini sajakti badhyo wngkha. Nok ta jol di, please. Boni bagwi no IPFT ang guarantee ri sao, jodi kebo jodi khlai kha hwnkhe, ang no thangwi khlainai, IPFT thang khlainai hinwi samani. Abo joliwi sao, joliwi. Ar joliwi simiya. Tang khe khlainai abo chwngno saimano, angno saimano abo. Ang guarantee ri saka aboni bagwi no IPFT jephuru bini phan bai phai sokphai takhuk tei bukhuk chwng. 3 mas ni bising khlai ri, rajniti yakarwi rinai ang. O phan simi phaigra tong tongo. Ar o kam khlainani bagwi se jit nagwi TCS officer no yakarwi phaio. Rajniti khaina bagwi phaio le. Boni bagwi dorjo romna nangnai neta rok, policy sina nangnai, kutniti bo kisa sina nangnai. Nini yago tamo ostro, nwng swkang bai hai leak out kari rikhe nini ostro tamo tong, bui sai manglak birodhi de tongnai rok. Tai nini ostro bai nwng thwidi. Boni bagwi no khub mane ang kisa bokhorok tungkha. Kunu somoi ang tei khe tungya, kintu je chini Tiprasani 5 bosor chwng je Mothano asawi nasingwi tongmani, abo zero wngkha. Thangnai 5 bosor IPFT no nasing laikha, temo result manliya. Je karone chwng niras wngwi tabuk tei kisa pore phano chwng je nasing tong tongo, tei kisa time ni bagwi aphuru sijin se deralai tong tong khe ba kisa bokhorok tongwi thangkha. Kebo jodi joli kha hwnkhe nakarthung, kintu ang ani request obono tongnai. Ei sob matter o sentiment bai samung tangyawi, bokhorok bai uansugwi samung tangjak bade kwpal. Bwkha bai uansuk kha hwnkhe sentiment nangnai, Koto soroi thwina nangnai.